2 дні, чатыры каманды, больш за 40 удзельнікаў і самыя розныя ідэі для развіцця любімага горада. На базе Брэсцкага тэхнапарка прайшоў крэатыўны марафон, падчас якога ўдзельнікі думалі, як вырашыць існуючыя праблемы і палепшыць інфраструктуру Брэста. На базе организации Брестское молодежное общественное объединение «Время Земли» и учреждения «Завела Брест» нашей площадкой «Экокластер» была синициирована вот такая вот форма, где активные жители, брестчане из разных профессий участвуют в разработке идей, предложений по развитию. В основном это вопросы урбанистики, развития городского удобного пространства, которое должно служить горожанам. Крэатыўны марафон, або скарочана крэатон, фармат новы, але перспектыўны, бо ён аб'ядноўвае агульныя ідэі як прадстаўнікоў розных прафесій, так і проста зацікаўленых гараджан, якім ёсць што прапанаваць. Асноўных тэм, а адсюль і праектаў крэатона, чатыры. Адзін з іх — развіццё вуліцы Пушкінскай у працяг Савецкай. Мы с ребятами работаем над концепцией создания пешеходной улицы Пушкинской. Развивать ее нужно в таком направлении, потому что это, наверное, продолжение логичное этой улицы. То есть чтобы город постепенно отходил от идеи, когда личный автомобиль – это главное средство передвижения, отдавал больше предпочтение передвижению на велосипедах либо передвижению пешком. Яшчэ адна крэатыўная група распрацоўвала назвы і лагатыпы для зялёных зон Брэста, каб яны былі не проста месцам адпачынку, а сапраўдным брэндам горада. У амбіцыйных планах парку крокавай даступнасці ў кожным мікрараёне. Мы разрабатывали для зеленых зон, которые сконцентрированы вокруг фортов. Мы считаем, что это очень фишка интересная для города такая, которая может привлечь тоже и туристов в том числе. Мы вот пытались использовать контур типового форта. У них у большинства контур схож, то есть вот этого рва обводного вокруг этого форта. И мы подумали тоже, что можно использовать, например, этот контур, то есть он, возможно, стал бы узнаваемым. Астатнія дзве групы ўзялі на сябе мадэрнізацыю набярэжнай і яе наваколля і пытанні бяспекі руху веласіпедыстаў і пешаходаў у некаторых месцах горада. Вот эти предложения все будут направлены дальше на рассмотрение в Брестский городской исполнительный комитет. Темы выбраны наиболее актуальные для города, поэтому мы надеемся, что большинство из них будет реализовано в ближайшее время. Такія крэатоны — толькі пачатак, кажуць арганізатары. Ідэі, якія на іх нараджаюцца, далёка не фінальныя праекты, якія дакладна атрымаюць жыццё. Гэта толькі прататыпы, але ў будучыні яны могуць знайсці падтрымку і сваё месца ў горадзе. Ірына Карольчанка, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».